Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Señór Germano de Souza. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak, bondia. Bondia ba leitór Jornál Suara Timor Lorosa'e. Bondia mós ba maninuk ka penonton STL TV ne'ebé mak namkari iha Timor laran tomak. Di'ak maluk sira, ita kontinua kedas ba informasaun ne'ebé maka importante loos, liuliu iha konteúdu publikasaun Jornál STL editoriál nian ba edisaun ohin. Di'ak, hanesan baibain ita-nia konteúdu ne'ebé maka importante loos, hodi tau iha pájina opiniaun nian, i tanbasá maka redasaun deside ho nia títulu Valoriza Traballadór Timoroan ne'ebé servisu iha estranjeiru. Di'ak, ohin iha STL iha edisaun loron ohin iha 26 fulan Outubru 2022. Iha ne'e ko'alia kona-ba editoriál ba valoriza traballadór timoroan servisu iha estranjeiru. Iha ne'e ita foti kestaun ida-ne'e tanba agora daudaun iha joven ka sidadaun timoroan barak maka buka servisu sai ba rai-liur, hanesan evidénsia ka hanesan daudaun akontese iha Portugal ne'ebá, iha joven sira bá ne'ebá abandona hela sira agora daudaun la hatene sira-nia moris sai oinsá. Ita ko'alia kona-ba ekonomia, ekonomia ne'e importante tebes ba estabilidade, ba polítika. Entaun, presiza atu oinsá maka bele haree ba kestaun ida-ne'e, preokupasaun ida-ne'e, presiza governu ninian intervensaun. Atu nune'e para haree timoroan sira ne'ebé maka joven ka sidadaun sira sai ba liur, presiza governu mós tau atensaun ka tau matan. Tanba durante ne'e, joven barak, timoroan barak ne'ebé agora daudaun akontese sira sei abandona hela sira iha Portugal, tanba kestaun sira la'o finanseira rasik sira-nia an, sein ajuda husi governu. Entaun, to'o faze ida, kuandu to'o nia fatin ne'ebá, sira la hatene klaru informasaun ne'e oinsá, oinsá, to'o ona ema nia rain, rai dook ida hanesan ne'e, maka sira sente hetan preokupasaun, hasoru preokupasaun. Entaun, bá mós la di'ak, mai mós la di'ak, tanba ne'e maka ohin ita foti iha ne'e valoriza traballadór timoroan servisu iha rai-liur. Tuir loloos governu tenke haree oinsá para valoriza mós sira-nia servisu, atu nune'e sira bá labele hetan problema ka hasoru problema ne'ebé maka iha ema nia rain. Se lae orsida, ita iha Timor-Leste, governu presiza haree. Ida-ne'e maka konteúdu ne'e importante ohin ita tau ne'e para atu nune'e fó hanoin ba governu, liuliu kona-ba problema ne'ebé maka agora akontese iha Portugal, governu maske dehan hatete ona liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru, dehan atu buka solusaun para atu bele rezolve problema ida-ne'e. Maibé bainhira ita seidauk hatene, ida-ne'e maka esforsu governu, ida-ne'e mós títulu ida-ne'e fó hanoin para oinsá para governu mós tenke tau atensaun ka valoriza mós traballadores timoroan iha fatin ne'ebé-ne'ebé de'it. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak konteúdu editoriál ne'ebé importante loos ba iha publikasaun Jornál STL edisaun ohin loron nian. Ho nune'e maluk sira atu hatene kle'an kona-ba konteúdu ne'e, bele asesu Jornál STL ba iha publikasaun ohin loron. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba informasaun sira seluk, i hanesan baibain STL sempre publika informasaun to'o iha pájina 12. No informasaun ba pájina dahuluk nian, iha informasaun lima mak importante loos. I primeiru notísia maka Horta defende liberdade imprensa. Segundu notísia maka estudante gravida tuir ezame nasionál. Terseiru notísia maka Orsamentu Jerál Estadu boot kontinua empréstimu. No kuatru notísia maka Outubru fulan Rozáriu buka tempu reza tersu kalan-kalan iha família. No sinku maka prefere subsídiu ba vulneravel. Di'ak, tanbasá maka ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu Horta defende liberdade imprensa maka sai hanesan headline ba iha pájina dahuluk? Di'ak, ohin ne'e mós hanesan pájina dahuluk títulu hirak ne'ebé maka ita belun Efigénia lee sai ona, i maibé sai títulu importante ne'ebé maka iha pájina ida-ne'e maka ko'alia kona-ba Horta defende liberdade imprensa. Ne'e la sees husi karta notifikasaun ne'ebé maka mai husi Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, iha ne'ebá, ko'alia kona, iha tempu hira liubá, Polísia Nasionál Timor-Leste halo karta notifikasaun ba jornál Independénsia, liuliu ba xefe redasaun. Tanba ne'e maka iha ne'e xefe Estadu mós haree ba ida-ne'e hanesan kestaun ida ne'ebé maka haklot liberdade imprensa iha Timor-Leste. Ho nune'e, xefe Estadu José Ramos Horta, Prezidente da Repúblika mós, iha ne'e fó hanoin ba ukun-na'in sira ka fó hanoin ba instituisaun sira seluk, karik haree ba kestaun ida-ne'e presiza haree halo didi'ak. Atu nune'e fó liberdade ba jornalista sira atu hala'o, espresa sira-nian profisionál, hala'o sira-nian knaar nu'udar sai jornalista. Iha ne'e mós xefe Estadu promete katak nia sei akompaña lei kriminál difamasaun, ne'e xefe Estadu rasik hatete dehan ha'u kontra lei kriminál difamasaun, tenke muda tiha. Ne'e maka xefe Estadu dehan katak nia sujere, nia husu para lei difamasaun kriminál ne'e muda. Ida-ne'e para atu fó liberdade ba média iha Timor laran atu oinsá para hala'o sira-nian knaar hodi kontrola buat ne'ebé maka iha rai-laran ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita-nia xefe Estadu mós fó hanoin para haforsa jornalista sira, ida-ne'e hanesan xefe Estadu fó hanoin mós fó haforsa i jornalista sira-nian servisu para atu iha treinu, labele hanoin saida, maibé sira mantein nafatin sira-nia servisu i hala'o nafatin sira-nia knaar nu'udar jornalista ne'ebé profisionál. Di'ak, maluk sira, ne'e maka informasaun ba iha pájina dahuluk nian. I aleinde informasaun sira ne'ebé maka ami fó sai de'it títulu, karik ita-boot sira hakarak hatene kle'an liután, bele asesu nafatin iha jornál STL ne'ebé maka fa'an iha dalan-dalan ne'ebé maka iha ba. Di'ak, hodi kontinua kedas informasaun sira seluk ba iha pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Iha pájina polítika no lei, informasaun tolu maka importante loos iha pájina ne'e. I primeiru notísia maka fasilita timoroan fila mai Timor-Leste. No segundu notísia maka mate isin Padre António Alves halot iha Maloa. No terseiru notísia maka lansa investimentu Pelican Paradise. Di'ak, señór, tanbasá maka ita-nia redasaun deside informasaun ne'ebé sai hanesan headline ba iha pájina daruak ho títulu Fasilita timoroan fila mai Timor-Leste? Di'ak, iha ne'e títulu ba pájina segundu, ko'alia kona-ba fasilita timoroan fila mai Timor-Leste. Ne'e la sees husi editoriál ne'ebé maka ohin ita ko'alia ona kona-ba traballadór, destinu traballadór iha rai-li'ur. Entaun, tanba antes ne'e iha timoroan lubuk ida simu informasaun husi ajénsia sira balu, katak dehan fó tempu ba sira, fasilita sira, sira atu bá servisu iha rai-li'ur. Kestaun ne'e akontese tanba iha Timor-Leste to'o agora seidauk iha kampu servisu ne'ebé maka iha hodi fasilita timoroan sira. Entaun timoroan barak maka kada tinan ba tinan, tinan ba tinan, sira hakotu tiha sira-nia estudu, husi nivel sekundáriu, husi nivel ensinu sekundáriu, to'o iha nivel universidade, maibé sira la hetan kampu servisu. Entaun, saida maka sira halo? Sira halo maka, esforsu ne'ebé mak sira halo maka, sira rona iha ajénsia balu katak halo rekrutamentu, i fasilita sira ba rai-li'ur, liuliu ba Portugal para atu buka, hetan servisu. Entaun, sira esforsu ne'ebé mak iha, sira buka osan, buka dalan, to'o tiha iha konsege la'o. Maibé to'o ne'ebé realidade ne'ebé maka akontese, hanesan ita agora daudaun ita haree iha média sosiál, buat ne'ebé agora la hanesan ona mundu uluk nian para informasaun husi ibun ba ibun de'it, maibé realidade agora mundu ho mundu modernu ne'ebé iha teknolojia ne'ebé mak la'o, iha maluk timoroan barak maka iha ne'ebá, sira halo vídeo, liuhusi vídeo, ko'alia buat barak ita hatene, tantu husi governu, husi sosiedade sivíl, i husi komunidade sira seluk mós, sira mós hatene ona. Entaun, saida maka atu halo, ida-ne'e maka tuir loloos, situasaun sira hanesan ne'e, hanesan iha loron hira liubá, se la sala, iha hatete katak ita iha notísia STL, hatete katak ida-ne'e hafo'er dignidade nasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e loloos ne'e dignidade nasaun kanu. Ko'alia kona-ba dignidade, ha'u hanoin ida-ne'e nasaun liuliu husi na'i-ulun sira mak sente moe, sira sente tanba saida? Ho sira-nia la'o, kuandu bá iha ne'ebá, ne'e hatudu katak nasaun la tau matan ba ninian sidadaun sira. Tanba ne'e maka sai hanesan ne'ebé. Maibé, ho esforsu ne'ebé maka oitavu governu halo, liuhusi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, iha ne'e Ministru Negósiu Estranjeiru, Kooperasaun, Adalgisa Magno iha horisehik hasoru Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu ko'alia kona-ba oinsá maka esforsu governu atu haruka lori fila timoroan sira iha Portugal. Tanba iha ne'e mós se la sala iha ne'e mós Ministra Negósiu Estranjeiru hatete katak Estadu Portugal daudaun ne'e buka oinsá para atu ko'alia ho Estadu Timor-Leste atu redús traballadór timoroan sira, sidadaun timoroan sira ne'ebé maka atu bá Portugal. Entaun, ho situasaun ida-ne'e, konserteza ho situasaun ida-ne'e maka hakloot ona joven sira, se karik hanesan ne'e, Estadu Portugal kanu aplika duni katak sira buka para atu redús timoroan bá buka servisu iha ne'ebá, konserteza iha Timor sei barak maka sei la hetan kampu traballu, entaun ida-ne'e maka presiza duni para atu buka oinsá, haree, fila fali ba governu Timor-Leste mós hanesan. Se karik kuandu iha Portugal, governu Portugal kuandu aplika ona ida-ne'e, governu Timor-Leste mós buka oinsá para atu loke kampu servisu ka oinsá para atu fasilita timoroan. Se lae, timoroan sira aban-bainrua kuandu nasaun sira liur ne'ebá sei taka dalan ona para ita labele bá ona buka servisu rai-liur, hakarak ka lakohi, susar para ba timoroan sira moris iha nia rain, i bele konflitu mosu-mosu nafatin, ekonomia Timor-Leste mós fraku nafatin. Ida-ne'e mak ita ohin foti de'it, maibé ho hatete katak ho títulu ne'ebé mak dehan fasilita timoroan ne'e, ita espera katak ida-ne'e bele realiza para atu lori hikas fali ita-nia maluk sira ne'ebé agora daudaun sira iha hela Europa ne'ebá i liuliu iha Portugal. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ita kontinua kedas ba iha pájina datoluk nian, pájina Sidade no Krime. Informasaun rua mak importante loos, primeiru notísia maka defeza eis-vise MS hatama rekursu. No segundu maka kazu kontra MNEK prosesu komesa. Di'ak, señór, tanbasá mak ita-nia redasaun deside informasaun ne'ebé sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina Sidade no Krime, maka ho nia títulu Defeza eis-vise MS hatama rekursu? Di'ak, iha ne'e la sees husi kazu ne'ebé maka iha hasoru eis-vise-ministra Saúde, Señora Madalena Hanjam. Hanjam. Ho eis-ministru Finansas Emília Pires. Tanba iha ne'e maka liuhusi desizaun ne'ebé maka tribunál foti atu fó sentensa ba arguida na'in-rua, ho arguida Madalena, ho sentensa tinan 4, i nune'e mós husi arguida Emília Pires, ho sentensa tinan 7. Maibé, husi ida-ne'e, husi perspetiva husi defeza ninia haree katak desizaun primeira instánsia aplika pena prizaun tinan 4 ba arguidu Madalena ho tinan 7 ba Emília ne'e la justu, tanba ne'e maka iha ne'e parte defeza maka advogadu José Guterres hatama ona rekursu atu nune'e para haree ba kestaun ida-ne'e. Problema ida-ne'e tanba saida? Problema tanba kestaun kona-ba projetu atu sosa mákina eletrisidade elétriku atu ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Tanba problema ne'e maka sai hanesan haree husi parte saida, iha fallansu, tanba ne'e maka kazu ne'e lori to'o iha tribunál, ohin loron ikus fali mai iha desizaun ikus maka foti husi primeiru instánsia aplika pena ba arguida na'in-rua, ida-ida ho tinan, ida tinan 4, ho ida seluk tinan 7. Tanba ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e para hatudu katak maske kazu ne'e iha ona desizaun primeira instánsia, maibé parte defeza sei buka esforsu nafatin halo rekursu hodi nune'e sei buka para oinsá maka haree kazu ne'e, oinsá maka responde ba kazu ida-ne'e ho ninian konteúdu ba aban-bainrua nian. Ida-ne'e mak ohin ita foti iha ne'e kona-ba defeza eis-vise-ministru saúde hatama rekursu. Sin, di'ak, kontinua kedas ba iha pájina dahaat nian, pájina edukasaun no umaniora. Iha pájina ne'e informasaun rua mak importante loos, iha primeiru notísia maka Eskola Sekundáriu Jerál númeru 4 Setembru, estudante na'in 37 la tuir ezame nasionál. No segundu notísia maka husu governu trava joven sai ba rai-liur. Di'ak, nune'e, señór, ba iha publikasaun pájina dahaat, informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline, i tanba sá mak redasaun deside ho títulu Estudante na'in 37 la tuir ezame nasionál. Di'ak, iha pájina haat, ohin ko'alia kona-ba estudante balu la tuir, iha estudante na'in 37 la tuir ezame nasionál. Loos duni, iha ne'e statement mai husi adjuntu diretór Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembru. Alexandre da Costa, Alexandre da Costa Belo. Ne'e katak, iha tinan ida-ne'e ba, iha tinan anu letivu 2022, estudante ne'ebé mak finalista husi 4 de Dezembru, hamutuk na'in 37 maka la tuir ezame. Ida-ne'e katak, iha estudante sira-ne'e la tuir tanba kestaun sira balu moras, balu antes ne'e la kontinua sira-nia estudu to'o hotu, ida-ne'e maka ohin ne'e ko'alia kona-ba estudante husi Eskola Ensinu Jerál númeru 4 Setembru na'in 37 la tuir ezame. Di'ak, maluk sira, ohin kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina saúde. Iha pájina saúde, informasaun rua mak importante loos, i primeiru notísia maka MS hapara distribuisaun ai-moruk xarope. No segundu notísia maka dívidas ospitál iha AL iha rekonsiliasaun. Di'ak, tanba sá mak ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu MS hapara distribuisaun ai-moruk xarope maka sai hanesan headline ba ita-nia pájina saúde? Di'ak, ohin iha pájina saúde, iha ne'e STL, liuliu iha pájina saúde foti kona-ba, títulu kona-ba Ministériu Saúde hapara distribuisaun ai-moruk xarope. Loos duni, iha ai-moruk ida-ne'e, agora daudaun sai notísia ne'ebé mundiál iha mundu, tanba ho kestaun ai-moruk ida-ne'e maka ninia ne'e prejudika ba labarik sira ninian saúde, liuliu iha Áfrika ho Indonézia. Tanba ne'e maka iha ai-moruk ne'ebé maka iha ne'e, ai-moruk ne'e ho naran Termorex xarope ho Unibaby xarope. Ai-moruk rua ne'e maibé iha Indonézia ai-moruk sira-ne'e hamutuk item 13. Iha ai-moruk 13 maka agora daudaun sai problema. Entaun husi ai-moruk 13 ne'e iha inklui rua tama Timor maka hanesan ohin nian, Termorex xarope ho Unibaby xarope. Entaun, oinsá maka atu para haree buat ne'e para atu Timor-Leste mós labele sai vítima ba, liuliu ba labarik-oan sira labele sai vítima ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka husi Ministériu Saúde halo esforsu buka, halo esforsu agora daudaun hatún ona nia ekipa, hodi nune'e tun ba treinu, buka fó hanoin ba klínika sira, oinsá maka atu bele para ai-moruk ida-ne'e, hodi hein rezultadu mai oin. Iha ne'e mós hatete katak ai-moruk ne'ebé maka termorek xarope ne'e, iha Timor ne'e iha ona 1.152 butir. Tanba ne'e maka ai-moruk ne'e espalla iha ne'e, tanba ne'e maka agora daudaun Ministériu, Governu liuhusi Ministériu Saúde hatún ona ekipa para atu buka oinsá para rekolla i hapara hotu ai-moruk sira-ne'e. Tanba ne'e maka ohin ita foti títulu ne'e para atu ne'e fó hanoin. I nune'e mós ba leitór sira keta haluha haree STL ohin nian kon iha pájina 5 ne'e ko'alia kona-ba saúde nian, keta haluha lee didi'ak, lee halo didi'ak, lee didi'ak kona-ba notísia ida-ne'e atu nune'e para komprende, para labele, aban-bainrua labele prejudika mós ba labarik sira-nia saúde, nune'e mós ema boot, liuliu ba tanba ai-moruk ne'e se la sala ninian kontaminadu ne'e kan kímiku maka'as liu, entaun prejudika ba ema nia rins. Ida-ne'e maka ohin ita tau títulu ne'e sai títulu importante ne'ebé maka iha pájina saúde nian. Sin. Di'ak, maluk sira, kontinua kedas ba iha pájina ida-ne'e nian, pájina ekonomia. Iha informasaun tolu mak importante loos, i primeiru notísia maka embaixadór Áustria vizita MTK, hametin kooperasaun. No segundu notísia maka grupu benefisiáriu 663 kontratu MTCI. No terseiru notísia maka Timor-Leste adota merkadu livre, timoroan tenke kompete. Di'ak, señór. Ho nune'e tanbasá mak ita-nia redasaun deside informasaun ne'ebé hodi sai hanesan headline ba iha pájina ekonomia, ho nia títulu Embaixadór Áustria vizita MTK, hametin kooperasaun? Di'ak, iha pájina ekonomia mós ohin ko'alia kona-ba embaixadór Áustria vizita MTK, hametin kooperasaun. Loos duni iha ne'e, i liuhusi vizita ida-ne'e, ko'alia kona-ba, ko'alia liu kona-ba oinsá maka haree kona-ba setór, área marítima. Aeroportu, área marítima ho aeroportu. Tanba ne'e maka iha biban ne'ebé ita-nia ministru Transporte no Komunikasaun, hamutuk hasoru malu ho embaixadór Áustria iha Timor-Leste, ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e, oinsá para hametin di'ak liután relasaun bilaterál entre nasaun rua, husi parte liuliu, husi parte ekonómika, hodi nune'e tanba iha ne'e mós, iha biban ne'e ministru Telekomunikasaun hatete katak, liuhusi Ministru Telekomunikasaun José António hatete katak liuhusi enkontru ne'e di'ak tebes ba nasaun rua, hodi hametin liután sira-nia kooperasaun entre nasaun rua, liuliu husi parte ekonomia, ita-nia ministru mós fó hanoin ka hateten katak Timor-Leste nasaun ne'ebé mak oin-kuan, ne'e duni presiza tebes nasaun hotu-hotu ninia ajuda, hodi nune'e bele alkansa ninian dezenvolvimentu iha rai doben ne'e, liuliu iha parte ekonomia. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, kontinua kedas ba iha pájina dahitu nian, pájina desportu. I informasaun ruma importante kona-ba SLB Feto no Mane sai vensedór jogu voleibol MCMC. No segundu maka liga sei hahú dezembru. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dawalu nian, pájina bahasa, tanba ita hakat kedas ba iha pájina sia, pájina opiniaun. Ho nune'e ita kontinua kedas iha pájina 10, pájina jerál. Iha pájina jerál ne'e rasik iha informasaun ida mak importante loos, i kona-ba kompañia Xina sei reabilita estrada Laga Baguia. Ho nune'e ita kontinua kedas iha pájina 11, pájina kontinuasaun nian. Tanba ne'e ita hakat kedas ba iha pájina ikus liu maka pájina 12 i pájina figura nian. Di'ak, ohin pájina figura iha STL ohin edisaun ohin nian. Pájina ne'ebé iha figura ida-ne'e hatudu mós tristeza boot ida ba sarani Timor tomak, sarani Timor tomak tanba amu Padre António Alves hakotu iis iha loron 10 fulan Outubru 2022 iha Austrália. Amu António Alves moris iha Dili iha loron 13 fulan Juñu tinan 1933. Iha ne'e, iha figura ida-ne'e, amu husi oan doben husi Silveiro Alves ho Josefina Marques Alves. Bainhira amu iha nia vida moris, amu António Alves hahú nia estudu ba estudu kona-ba vokasionál iha, primeiru iha tinan 1986 iha Eskola Koléjiu Soibada. Tuirmai eskola mós iha Semináriu Dare. Amu António Alves iha nia vida depois de hotu tiha ninia eskola seminarista, simu ordenasaun saserdote iha dia 18 fulan Agostus tinan 1963, husi Amu Bispu Dioseze Timor-Leste, Dom Jaime Garcia Goulart. Iha Igreja Parókia, Igreja por Katedrál Motael. Depois de ida-ne'e, simu tiha knaar ida-ne'e, hala'o Amu António Alves hala'o ninian vida nu'udar bibi-atan iha Timor-Leste, to'o iha tinan 1975. To'o iha ne'e bainhira akontese funu, Amu António matebian hasees an ba Austrália, iha. Durante iha Austrália, simu knaar nu'udar padre kapelaun da refujiadu timoroan ne'e iha Austrália. Hotu tiha ida-ne'e, depois de Timor-Leste ukun an, Amu matebian Padre António Alves fila hikas mai Timor, iha tinan 2000, nia simu profisaun husi Bispu Dioseze Dili, Dom Carlos Filipe Ximenes Belo. Kargu ne'ebé nia simu sai hanesan padre parókia iha Padre Santo António Motael. Iha tempu ne'ebá, to'o iha ne'e, maibé ho moras ne'ebé maka, ho idade ne'ebé maka saida, la'o ba daudaun, Amu komesa, matebian komesa, ninian saúde la permite, tanba ne'e mak matebian bá halo tratamentu iha, antes ne'e matebian halo tratamentu iha Hospital Guido Valadares, maibé la rekupera. Entaun, husi esforsu ne'ebé maka husi família sira konsege transfere Amu ba Austrália. Iha ne'ebá durante tinan hira koko atu rekupera ninia moras, maibé la konsege. Entaun, Amu matebian António Alves hakotu nia iis ho idade 89. Iha Austrália hanesan ohin dehan, iha Austrália iha loron 10 fulan Outubru 2022. Obrigadu. Di'ak, obrigada barak ba tempu hodi fó esplikasaun ba Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba programa editoriál edisaun ohin loron nian. No ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efisian da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.